ассалаумағалейкум канал көрермендері 2022 жыл автозук жарысын қарлықпақстанда бірінші мәрте болып өтті айрым себептерге көре басқа күнге қайтадан көшіріліп жатыр ал онда баға беріп лайк қанды түймелерін басып қоя беріңіз Оны шығармай ма? Онда басып қойма. Болғас қосып қойса, онда басып қой бермейді. Сәл жігіттер ашыңырап бірақ та сәл. Камера тұрып тұрған көрінбейді. Адам басып көрінеді. Ютубқа шығады ғой. Әй, не ата? Қарабақтан бірінші. Жарысты енді. Арманы ма? Кетті. Астен көтер, бірден көтерме. Бір жиырма тоғызда бес болды. Кетті. Өзім қой деп айтаман. Кетті.
Асен көтөр, асен, асен, асен. Ара кызбыр кетсин. Азамат, эй, Азамат. Азамат. Өзің істеймін, ақшым бейді. Долмайды. Не, қатып орыпсың сен? Жақпаны асып тұрмын. Қойлайым басып. Бүгін дұғыш. Айтамаз деп, айтама. Давай. Бір, екі, үш. Бастанды. Кетті. Пәте. Мұнда екің беді? Сұрады? Сатар ма? Нормально осып қой, Сардар. Астен көтеріп барайсан. Бірден көтеріп жүрме. Астен максимальный көтеріп бар да. 30 секунд. Тайсан ба? Кетті. Тоқта, өзім айтаман деп. Кетті. Сен астен шығады, бас келетін уақыт шығады. Молодец, Вот завтраш. Вот завтраш. Вот завтраш.
136 4 деп жаз. Жо, басқа оспаса, лан. Ескенім, сіз жин топта. Дым тез шығарып отсаң, астен шығарсың, ашпай. Бір, екі, үш, баста. Biz 39'da 3. Abalaklar! Asker, asker şu an asker. Alinaya